прихожая, довольно просторная. Здесь пока что вешаем вещи, но вообще планировала полностью ее закрыть, чтобы там, ну, такое, хозяйская утварь была спрятана. Анастасия Ананина радпырысь висьтасьӧ, кутшӧм эмбур ньӧбас матысса кадӧ. Тӧлысь сайын ныв вуджис выль патераӧ, чередӧн сулаліс дыр, та кадӧ оліс общежитиеын, сэсся кӧртымаліс некымынысь патера. Ӧнӧдз оз эскы, мый тайӧ ставыс колис бӧрын нин. Я еще пока не чувствую. Ме ӧнӧдз ог гӧгӧрво, мый менам эм аслам оланін. Тайӧ менам керка, ме воа ас жыръясӧ, а ог йӧз оланінӧ. Сертификат йылысь тӧдмалӧм бӧрын колис во, и со менам ӧні ас юрсюянінӧм. Сертификат сетӧ позянлун бӧрйыны аслыд, кӧні кӧсъян овны, кутшӧм керкаын, либӧ содтыны сьӧм да ньӧбны ыджыдджык оланін. Кыдзи вӧчис Анастасия. Дерт, ковмис босьтны кредит. Сертификат вичмӧдӧны торъя корӧмъяссӧ кутчысьӧмӧн. Медшӧрыс, мед мортлы тырис 23 арӧс нин. Кроме того, это постоянное место работы. Нӧшта эм корӧм, мед мортлӧн вӧлі удж, мед сылӧн вӧлі нажӧтка. Кольӧм во сертификатла шыӧдчыліс 41 морт, сетім 31-лы. Бать-мамтӧм челядьлы олан сертификатъяслы республика кольӧм во юкліс 90 миллион. Тавосянь регионса мынтӧддорӧ содас федеральнӧй сьӧм. А сертификатъяс вӧсна кутасны кывкутны муниципалитетъяс.